Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyiam tus qaib sib ncaws, zoo siab hnub no ua cov no yuav rov qab los hais txog, piav txog ib tug qaib nyob sab qaum teb Nyab Laj na. Nws muaj lub npe hu ua Liab King Kong yom. Lub npe Nyab Laj hu ua Tiav King Kong, tiam sis kuv muab txhais lus Hmoob tias Liab King Kong na. Ces nws yog ib tug qaib nyob sab qaum teb na. Nws yog ib tug qaib tshaj lij thiab. Tus Liab King Kong no nws noj 18 qaib na, nyob Haiv Foos na yom. Hais txog Liab King Kong nws yog ib tug qaib keej nyob sab tua moos Haiv Foos na. Nws noj 18 qaib tsis tau swb tus twg los yog caum cum li na. Zaum kawg nws dig muag rau ib tug qaib uas cov qaib txaij taw ntsuab, taw ntsuab ces ua rau King Kong nws dig ib sab qhov muag lawm. Tab sis txog daim rau ces King Kong kuj muab tus qaib txaij ntawd ntaus quaj tawm lawm yom, ib yam cuag yus tua npua. King Kong nws yog ib tug qaib nws ntaus lawv txhua lub na yom. Cov qaib lij sab hauv ces nws ntaus lawv lub nrab qaum, yog cov qaib mus saud muab nws khi ces nws khiav ncig nws ntaus lawv lub qais thiab caj pas thiab nws pob ntseg. Yog vim li cas lawv thiaj muab tis hu ua King Kong yom? King Kong ces lus Nyab Laj txhais tias keeb khoob, ces txhais ua lus Hmoob ces nws ntaus puas txaus ntshai, nws ntaus puas txaus neej ntshai, ntaus puas txaus ntshai yom. King Kong nws lub npe nws lawv muab tis hu no. Muaj ib zaug King Kong ncaws ib tug txog dej plaub ces tus qaib ntawd cov plaub saum nrab qaum txij kiag ntawm lub xub pwg mus rau nram lub pob ntxwv tsis tshuav ib txoj plaub ces tus qaib ntawd quaj khiav tawm, tawm lawm vim mob dhau. Zaum no nws ntaus npej ib yam qaib kuaim. Qhov uas tseem ceeb tshaj ntawm tus qaib Liab King Kong no nws yog ntawm nws sab ko taw no, nws sab ko taw no yog ib sab ko taw cov quav qaib nyob teb chaws Nyab Laj muab piv tias yog ib sab ko taw txaus ntshai tshaj plaws. Vim tias nws sab ko taw no xim dawb ua plaub fab raws li nej pom tus duaj no thiab nws muaj ib tee dub dub no yom, ko taw dawb dawb muaj ib tee dub no. Thiab tsis tas li tus qaib Liab King Kong no nws tus kaus ncauj los dawb, qhov muag los dawb na, ko taw los dawb thiab, xim plaub liab. Thiab tsis tas li ntawm nws sab tid muaj ib txoj plaub zoo, txoj plaub ntawd zoo yam cov plaub ruam plaub koob nws nthuav tsis tau na yom, nws nthuav tsis tau nws ces tuaj ib yam Nyab Laj hais mas txoj plaub no yog txoj plaub hlau no, plaub hlau ib pliag nws sab tid nej pom yom. Thiab tus qaib no nws lub ntsej muag txaus ntshai thiab nws lub ntsej muag zoo ib yam cov qaib cov hauv. Txoj plaub yog txoj ntawm no na yom. Txoj no mas nws tsis muaj plaub li, nws ces zoo ib yam ib txoj plaub hlau xwb ces Nyab Laj muab tis cov plaub no yog plaub hlau. Los txog rau nws lub ntsej muag yom, nws ntsej muag nej pom tau tias lub qhov muag dawb thiab tus kaus dawb na yom. Qhov no los txog rau nws sab ko taw na yom, nws sab ko taw nws muaj ib tee dub dub no. Thiab tsis tas li nws sab ko taw txaus ntshai, sab ko taw plaub fab ho txog ntawm nws nplais no pha no yom, yog nplais zoo kawg na. Muaj ob kab me me ntawm saud xwb ho cov qaib tham ma das nws tsis muaj kab li, nws ces muaj ib phab rau saud xwb. Thaum kawg King Kong lub neej kuj los xaus vim muaj ib hnub King Kong dim los sib ncaws nrog cov qaib tub rog ces King Kong twb laus laus yom, tso poj ces twb laus laus tsis muaj zog. Ces King Kong kuj muab tus qaib tub rog ntawd ntaus, ntaus pw kiag ntawm chaw thiab. Tau ob hlis tom qab ces King Kong tsis zoo ces tau tag sim neej lawm. Ces King Kong lub neej tub rog tau tas li no thiab lawv muab nws cais poj ces kuj tawm ib cov me nyuam ntau zoo kawg na. Muaj nws ib tug tub thiab nws ib tug las ncaws haib kawg. Nws muaj lub npe tias Tiav Dum Txawm thiab Tiav Kog na yom. Tiam sis mas King Kong no nws tau tag sim neej cov qaib no xyoo 2003 2005 ntawd lawm. Tab sis Huab Cua Nag muab los piav ua ib txoj kev kawm hais tias peb xaiv qaib, xim qaib liab no peb yuav tsum xaiv tus qhov muag dawb, kaus dawb, taw dawb thiab nws muaj txoj plaub yam kuv hais nej ntawd yom. No kuj yog ib txoj kev kawm uas xaiv qaib rau yus thiab thiaj tau ib tug qaib zoo. Tus liab King Kong nws noj 18 qaib lawm na, ces nws lub neej tub rog kuj tau tag sim neej, tiam sis muab piav ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws mloog kom txhob kho siab es ua tsaug ib tsoom phooj ywg uas nyiam tus qaib sib ncaws tshaj plaws. Tseem tshuav ntau ntau tus qaib keej Nyab Laj, tab sis mas tsis tau muaj sij hawm ces hnub twg muaj sij hawm Huab Cua Nag mam rov qab los muab piav ib cov qaib keej Nyab Laj rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem yom. Ces ua tsaug ib tsoom phooj ywg nyiam tus qaib sib ncaws, peb mam sib ntsib dua lwm zaj. Yog leej twg noog txog no lawm tsis tau nias tiv tas ces thov pab nias tiv tas txhawb muaj tsis ham tsev num thiab yom, ua tsaug ntau yom. Lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua.